Niepuu za tshe we. Tsiedo puotei kevi hau uko bu ngu lalie di online nunu zo shierei kehoulie kevi hau la Niepuu thezie tha. A therie nu ketho die puo phrülietuo. Nieko kharu kemereu ze lelie, kekreilamonyü keka nu voyakezha kharu meya mu cha süu rü, tsiu themia kekra süu ze voya. Derei kerhei nu kevo kharu mere, tsiu sünu voketuo chau re, mu mia huoyo rübei süu ngulieyakezha zo. Baptist Mission Church kerüsuo kehou puotei keba 10 teisozha June 27, teicie 2021. Tsiedo a kehou se shütuo. Siro uko Senior Pastor Reverend Neikhrienü bu Niepuu die se kezalietuo. Tsiedo tsali krüta liro Deacon Kikrukhrielie solo. Siro uko baza kesepfü liro Kethole Mhasi. Uko tsiedo zapu tsali se ba, kerieu liro Megosenuo Rutsa, kenieu liro Neikesanuo solo, mu seu liro Petekhrienuo. Therie nu a sede kecha puo chülietuo, mu a süu chüwa ro tsali krütau bu puotei selietuo, uko tsali sede tsaliu. Süsie zapu tsali kerünyü tei balietuo. Zapu tsaliko ketherü di tsiketa sie die kepu tei nu lertatuo. Mu pastor bu share puotei süu selietuo. Uko die kepu tsita ro thekha tsali puo chülietuo. Mu süsie kethezie mu thekha kecha a chü lalietuo. Tsie a kecha puo chülietuo, peterei Jihova tshelie di. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Haleluya, teigei keba kemesa kekhrie Puo. Tsiedo zo shierei no puotei kevi hau pie hieko tsüshü di, hieko bu kehoukiu nu vorlie mota rei, kitiekinu nu rei online n rüsuoliekevi tei hau pie hieko tsükecü la n pezie, siro tsiedo part pie shüketuo. A zo shierei, Pastor Neikhrienü zo shierei, tsali krütau, baza kesepfü, siro tsali chüshüketuoko zo shierei, no khruoshücie, khruohishücie, sidi Niepuu, hieko zapu nunu kerünyümia pete bu theja nguliecie, u nou luoliecie. Mha pete la n pezie, program therie nunu thela ketso pie n peleshüwa. Jisu Khrista za nu chashüte we. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Uko therie nu, tsali khu 352, O Niepuu no n kehou ze hau chüpie Niepuu tshetuo. Niepuu za nu sie thalie di chüpie Niepuu tshetuo khe. Kengukemvü hako pete khawacie no Jisu. Hie bu, hie nu vi di vo nieko khrieliecie. Jisu, hie bu mia bipie n ki shülie. Hieko bu kenou rhe kezhü vi ba di, hieko bu n kemhie chülie. Teiki nu ketuoko zo kevi kenie, hieko bu hieko zo vilie. No hie bu pele tsa zo ba di, teiki vo lhoukeshü chüliecie, hieko vo sünu n tse ba nyü zo, siliro hie nei phituo. Jisu hie bu n lie chü di, mia se n ki vorlie. Hie meitu bu tuo salie di, mia va pezie kechü salie, hie bu dielie kevi se di, thepfu si thaliecie. Hie bu kijü hanu kekalie hie zocie. Hieko bu kenou rhe kezhü vi ba di, hieko bu n kemhie chülie. Teiki nu ketuoko zo kevi kemhie, hieko bu hieko zo vilie. No hie bu pele tsa zo ba di, teiki vo lhoukeshü chüliecie, hieko vo sünu n tse ba nyü zo, siliro hie nei phituo. Niepuu zie ba lalie rei vi. It's not what I prayed for, it's not what I wanted, it's not something I understand. My circumstances seem so confusing. I'm placing it all in your hands. Your ways are higher than mine. I want mountains to move. You want me to climb. So I'm gonna trust you will work your will in your time. Your ways are higher than mine. One day I'm sure I will look back and marvel at how you knew best all along. You see from heaven, you know it's the hard times that makes my faith steady and strong. Your ways are higher than mine. I want mountains to move, but you want me to climb. So I'm gonna trust you will work your will in your time. I want mountains to move, but you want me to climb. So I'm gonna trust you will work your will in your time. Oh, for your ways are so much higher than mine. Your ways are higher than mine. Jisu Khrista za nu kenei se di nieko pete kelushüya. Puotei kevi hau khapie uko pete tsülakeshü, kidipuorei u nei mu Kepenuopfü rei tshe shi, Niepuu bu ja phipie uko pete tsüshükelieu chülie thienyü. A tsiedo se di kezashüketuou liro, Excel in gifts, which builds up the church. Kehou chü pevikelie lietho nu thehie chükelie, u rhie chükelie. A mhacha dieko se di kepushünyü. Cha kerieu, uniqueness of a person. Mia puopuo kecü, Ukepenuopfüe chü pevi sekeshü. Ukepenuopfüe puo mharhü nunu, mia puopuo kecü chü pekreikeshü. Uko ketholeshüu meho vo sü liro, mia puopuo kecü, Ukepenuopfüe puo rhi nunu uko chüshü si. Mu puoe uko rhi kezivi seshü zo. Süla thie themia kehoupuorei kijü nu penuo kevor ki, Ukepenuopfüe mha puo khapie puo tsüshü di, phro zapie puo tsüshü di, gift puo, puo bu ci di puo kelhou lhoukecü chüya. Mu nko kepelemiako, Ukepenuopfüe sümhorei japie uko tsü lashü di, ruopfü mhaphro puo khapie uko tsü lashüyakezha uko leshükhe. We Khrista kikru nu penuo kesalieta liro, Kepenuopfüe ruopfü mhaphro khapie u tsüshü di, u bu se di puo kehou chü pevikecü, puo kehou nu keze krotho chüyakezha uko leshükhe. Ketholeshü hakemhie di pushü, Korinthmiako kerieu thuthe 12 khusokhu 11. Puo kele mhie di kezha kekreipie mia tsü reshü di süko peteko nu mhachüya. Puoe puothuo le tuo di kezapie uko tsükeshü, mia puopuo kecü tsü phreshükecü. Süla thie uko ruopfü mhaphro khapie uko tsükeshü, uko se di puo zayieu la themia kehoupuorei mhachüshü morosuo. Ukepenuopfü themia mehokecü ki pete puoe nu khapie puo nuonuo chülie. Pete ketou nunu, ketou ca se di puoe nu, se di uko bu themia chükeba uko süha rei ngu. Mu Kepenuopfü mhaphro khapie uko tsü lakeshü ki, puo süko ha rei si di kezha menuokeshü. Ketholeshü hakemhie di pushü, Each gift is given according to his ability. Mathi 25:15 nu, mia puopuo chüliekevi le di khashü. Mhaphro sü rei puoe le di khapie n tsüshü, a tsüshü. Cha kenieu uko se di kepushünyü kebau liro, discover your gift. Mhaphro pfhükelie, mu ngukelie, discover chükelie. We kedipuo la di kepelemia chü ba ga? Puoca puo nyi di we kepelemia chü ba, Khristamia chü ba. Ukepenuopfü ruopfü mhaphro süha khapie u tsükeshü puo mharhü puo uko geinu chütsilieketuo la, mu puo kehou geinu chütsilieketuo la, puoe phro mu zapie puo kehou chü mu mia lie rei tsüshü. Lakipuo themia kropuo u mhaphro rei si mo di tuoya. Ba zo derei kevie pie tuoya. Ngu reilie mo, mha kekrei puo bu vor whelieketa kemhie di, sidi, lakipuo kepelemia chü ba derei, kepele chü ketegu mokecü süha rei tuoya. De thie Khrista geinu penuo kesalieketamia, kehoue puo mhaphro süha si tuo di, mia puo puo kecü süha si di thie Kepenuopfü lie chücü mese. Süla thie we kehoupuo shierei thehie chü di u mhaphro pfhü di se di Niepuu la nu lhoushü morosuo. Mu hakoha kimhie di ngulie vituo ga, mha kekra ba derei keze mhaca puo kenie hanu mehoshükhe. Ketholeshü nu mhaphruo kekreikreikecü dze kekra thushülie. Thakie puo, wisdom, thenu mhasi, knowledge, mhakesi, faith, kepele, healing, chükeshürhokelie, miracles, u ngokecü mhatho, prophecy, siedzedie pukelie mhaphruo, distinguishing between spirits, ruopfü kekreikreikecü si kekreikelie, speaking in tongues, pfhenei se di die pukelie mhaphruo, interpretation, puoca vachakelie mhaphruo. Korinthmiako kerieu chapter 12 verse 8 nunu 10. Apostle chükecü mhaphruo, kepethamia chükecü mhaphruo, süsiemia khruohikecü mhaphruo, Mhakechüko 11 29, 30, administration, krüta chükecü, Korinthmiako kerieu thuthe 12 28, service, mia khruohikecü, mia lie chükecü, Dorkaspfü, Mhakechüko chapter 9 verse 36 nunu 43, hospitality, mia pesonyü siakecü, Mhakechüko 16, 15, hakemhiekecü. Mhaphruo kekreikreikecü Ketholeshü nu se di uko ki pushü. We Ketholeshüu se di meho di we u mhaphruo kedipuo shi, süha pfhüpü sü sa morosuokecü, tei puo vor uko ze kese ba we. We kecha rei chü di hako nunu, ketho kerhei die nu hakemhie di thupie ba mo, a mhaphruo kedipuo ga, di Kepenuopfü ki ketsokecü mese. Mu kehou rei süha chükecü mese. Süsie mhacha kekrei puo liro, thie mhaphruo kekrei chü balie vi, no mhacha kenie se nu vi balie vi. Derei mhaphruo kedipuo tuo ga. Süha no thie Kepenuopfü ki kecha chü di ketso di, no n kelhou nu, Ketholeshü nu thupie keba hakoha, kedipuo n va zhü ga. Morei no kimhie di, no süha se di, n nei nu mo di mhachülie ba ga, süha se di pfhükecü. Süsierei n zemia kepelemia kekreiko ki rei ketso di, a kipuo nu, kikecü puo nu vi ga. Morei kedipuo a mhaphruo si, nieko a ngu di si batuo mu, pushüciekecü, kepelemia kekreimia ki rei ketsokecü. Mu sidi Kepenuopfü ki confirm chükecü. Kecha chü di, a mhaphruo tuote hauha, a hauha se di a kehou khrielietuokecü, we kehoupuorei kepelemiako, u mhaphruo hauha pfhüpesü morosuokecü tei puo vor uko ze kese ba we. Cha kekrei puo liro, u mhaphruo süha ngulieta, silieta liro, thie u mhaphruo süha, ruopfü mhaphruo süha exercise lakecü, exercising your gift. Ukepenuopfü mhaphruo khapie uko tsükeshü süha se di mhachükeshü süha rei meyie sekecü. Khapie kevie pie bata mo, se di kemethuo chü ba mo, derei se di mhachükecü. Ketholeshü nu nko mehokeshü ki, Mathi 25 verse 14 nunu vo 30 ketso. Kituomia mia se dze dievi nunu Jisu se di pethashü. Kerieu liro puo talent pengou ba zhie. Kenieu liro puo talent kenie. Mu themia seu liro puo talent puo. Uko Niepuue nu sü khashü di, co nieko se di mhachülie di puoe sü uko ki puwa di, puoe rüve thechü kekreira puo vote shie. Mu Ketholeshü uko ki pukeshü talent pengou ngukelieu, puoe se vo di kenu rhi at once isi. Kenu rhi puoe sü se vo di puo talent-u se vo di mhachü. Mu sidi talent pengou pralie shie. Themia kenieu rei puo talent kenie se vo di mhachü di talent kenie pra lalie shie di puo talent die chülie. Derei thelau liro talent puo ngukelieu, puoe se vo di puo talent-u khruwate shie, keviewate shie, di mhapuorei chü mo di chü di ba. Nko thedzeu nu ngukelie, uko Niepuu vor di uko ketsokeshü ki, mia kenie u nei sie di vo di u talent prakelieko rei se vo di u Niepuu ze kezashü. Mu themia mia seu liro puoe nu Niepuu rei ze kese puo zie chüte. Niepuu, uko Niepuue no mia kenie la puo nei sekecü süha chü, derei kekreiu la puo kerhei di, mhachü kemechü kituo, kerüzhü kituo, idi puo kerheite. Themia hauha, Niepuu, puo Niepuu preikecü monyü puo Niepuu pejo lakecü, uko thedze hanu sikecü puorei ngulie. Derei thie, uko bu nu sishü kenyü liro, uko kerienie kemhie di, talent pengou, talent kenie se di mhachü keba kemhie di, uko bu rei thie, uko mhaphruo morei Kepenuopfü talent khapie u tsükeshü, süha se di mhachükelie süha chüke. Puotei kekrei puo nunu chütuo, puotei kekrei puo nunu Niepuu lie chütuo, süha le mo di prompt. Thie se di uko tsükeshü, hauha se di, cie mu chie se di Niepuu la mhachü bakelie süha chüke. Cha kekrei puo hanunu se di kepushünyü kebau liro, exercise your talent regularly. Teisonhie no n talent-u se di mhaphruo se di mhachükelie. Ndunhie chüte, ndu chüte mu thie khapie batuo, sü mo di teisonhie se di Niepuu lie chükecü. Uko Mhakechüko chapter 9 verse 36. Tabitha, Dorcas pfü, puo za Dorcas isi riya. Puoe nu, thenu, Jopa nu, mha kinyimia vo puo shie. Puo kishükinyi se di Niepuu lie chükecü. Mu puoe nu Ketholeshü pukecü Mhakechüko 9:36. Puoe Kepenuopfü lie chü si ba zhie mha kevi. She was always doing good. Always. Puotei pete nu mha kevi chü baya zhie. Kejü ketsopfhümia khruohi baya shie. Khunhie puo puo kechükenyü chülie di siaketa dze rei uko hanu thedze hanu ngulie. Derei Pitor nieko la vor di puo la kecha chüshü di puo bu rheilakelie uko thedze süha rei ngulie. Derei nko pushünyü kebau liro, puoe puotei pete nu Niepuu lie chükecü. Thie rei südu rei puo mhaphruo se di Niepuu lie chü vorkecü nko süha uko bu leshünyü. Süsie thie u mhaphruo se di mhachülie mota liro, mhaphruo hauha rietatuo. Morei se kemethuo puo value kejü mhanya puo chütaliekevi nko thedze dievi hanunu rei uko silie. Süla puotei pete nu we u mhaphruo süha se di mhachü ba morosuo. We u mhaphruo se di chülie mota liro, khapie u tsükeshü rei pesekecü mhatho rei chüta zokecü süha rei leshü morosuo. Kekhriemiako mu a kehou, uko keze di u mhaphruo, uko pete uko mhaphruo puo ba phre, uko mhaphruo puo nyi phre, uko hakoha se vo di mhachülie mota liro thie khakeshü rei rhu mote, mu mhaphruo khapie u tsükeshü süha rei rhulie motakecü uko süha rei leshüke. Mu no sü rübei mo, derei no n se nu, a se nu, a mhaphruo se di mhachüshü mota liro, thie n se nu, a se nu, kehou bu rei ka sete. N se nu, a se nu, fail te. Mu süla süu chü mo di thie, Kepenuopfü khapie u tsükeshü, we si tuolieketa hauha, u rhie chü di se di, Niepuu lie chüshüke. Thie u mhaphruo se vo, mia mhaphruo ze kemedzü lakecü, puo cha jü. Ukepenuopfü si tuo di u debiu puo khapie u tsükeshü. We siya u nei di se di kehoulietho la. Mu kehou, Khrista kehou chü pevilieketuo la. We se di mhachüshü morosuo. Mu we dietho di chüshü liro, Kepenuopfü u zhakhra chüpie u tsütuo. Uko thedze nu ngukelie kemhie di Mathi 25 verse 21. Niepuu vor di kituomia seko ze kesekecü ki, mia puoe pejowate derei kekreinie ki, ait, cia ze mu, idi unie ki pu, kituo kevinie, kedietho kituonie. Noe mha kechüyo puo nu rei dietho shü mu, süla a mha kekra khapie n pele lashütuokecü, süha se di, unie ki pukeshü, uko süko rei le di Niepuu lie chü vo khe. Cha kekrei puo mu puo thelau liro, excelled Excel in your gift. Mhaphruo nu no chü se chülie, chü pevi se shücie. Mhaphruo no nguliete, se di mhachü bate, derei no excel chüshücie, chü pevi sekecü. Korinthmiako 2 thuthe 8 khusokhu 7. Nie cie mha kehoupuo nu rei nyi phi bate. Kepele nu, nie diepu nu, nie mhaca mhala kesi nu, mia khruohi nyü siekecü nu, mu nie hie khriekecü nu, süla hie nie bu kemephruo kemevo lietho hau nu rei chü pevi seshü nyüya. Paul-e Korinthmiako ki die hau pushü. Mha pete vi se bate, derei mephruo mevokecü nu rei chü pevi seshücie idi Korinthmiako kehouki süha pushü. Süla kehou puo chükecü, kehou kevi puo chülieketuo nu, mha kroyo puo rübei se di süha chülieya mo. Morei themia kra bakecü la kehou vi sete ikecü süha rei pulieya mo. Morei mhanyi se bakecü la, kehou kinyi nyi se ba sekecü la süha rei se di kehou kevi puo cü süha pulie kenjü. Derei kehou chüphrü pete ler di, u mhaphroko se vor di, Ruopfü mhaphroko se di, keze di, mhachükeshü geinu thie kehou kevi puo kecü süha pulie vi we. Nhü pukeshü kemhie di Korinthko kerieu thuthe 14 khusokhu 12 nu uko kehou chü pevi kelie le di mha kezhathoko chü zoliecie. Kehou le chü pevi ketuo le di mha kezhathoko rüzo di chü zokelie süha chükhe. Thie mu thie morei khunhie khuzhü nu kehou vi sekecü süha chüreilie re mechie derei puotei lietuo derei thie nko pete keze di, kere di, u mhaphroko se vor di Niepuu la nu kehou nu mhachüshü ro thie mha kezha chülie vi. Mathi 28:29 nu hakemhie di pushü. Themia kehoupuorei mha kebau khapie puo tsüsashütuo, sitse puo mhanyi philietuo, derei mhapuorei bakemou puo kinu kebau rei chü setatuo. Mathi 25:29. Hauha nhü thedzeu nunu, hauha dievi dzeu nunu süha se di pushü. Mhaphruo pengou kebau, pengou pra lalie di puo mhaphruo kerüte. Derei puo kebaue mhapuorei pralie mo. Sü rhiu nunu, sü context nunu hau pu bate. Süla mhaphruo kebau mu prakelieu, mhapuo se di puo pelekeshü khalapie puo pelekeshü. Thedze hanu a mhokeshü ki, kerü bakecü ya bashücie. Puo bakecü puo mhaphruo se di mhachülie moketau, vieu rei khapie kerü puo talent kerü kebau tsüwacie kecü süha se di pushü. A khrieko, thie mha kechüyo puorei khapie n pelekeshü. Khrista kehoue mha kechüyo puorei n pelekeshü nu no dietho miatho di chükeshü geinu mia n pelelietuo. Mu sidi mha kezha khunhie puo, mha kezha puorei se di n pele lakecü süha chütuo. Mhaphruo kramia kelie. Mu sidi no eno Kepenuopfü geinu memia kelie süha chütuo. Süla thie mha kehoupuorei khapie n tsükeshü, panya para mo di noe n nei sie di chüliecie. Ukepenuopfü thie si tuo di uko bu keze di kepelemia chü ba. Themo haikecü puo nu, themia kekra keba nu keze di nko ler di keze kehou puo chü ba. Uko krünuoko kehou sedekecü ki, Niepuu uko hüshü di kehou sedekecü ki, thehie chü zo, mia kro puo uko ze ba mote. Mia kro puo vo di Kepenuopfü dzie nu rüli bate. Uko rei ko mhichie puo nyi di mha kevi kekra rhüshü mu chüshü. Mu süla thie uko vor di thechü hanu ha tsolie we. Thie uko kebako uko rhie chü di, mha kevi chüshü di, uko mhaphroko se di, Niepuu la nu mha kevi chüshü di, sie kelhoumia, uko sie vorketuoko la nu keze di, mha kevi chüpie, mu keyie pie uko tsü lashükhe. Thie mia pete Niepuu la nu u nei u sie di mhachü keba, u mhaphroko se di mhachü keba, merei kebu chü keba teiu nu huomia bathuo bata, kebu rei di bawata, mhapuorei chü mo di u mhaphro ba zo, chülie vi ba zo. Mia nei sie di Niepuu lie chü ba zo derei we mhapuorei chü mo bata liro süha kekhrü. Süla thie we kehoupuorei Kepenuopfü n la mhaphro kedipuo shi no süha pfhüliecie. Süha se di n vie chülie. No süha se di se pevi se shülie di Kepenuopfü zapu chüshülie. Sodu pfhe hiecie. Thie no puotei ngukelie süha se di Niepuu lie chü pevi se shücie. Niepuu bu ja phipie uko pete tsüshükelieu chülie thie nyü. Uko sürho di kese la votuo, Niepuu zhapu chü la votuo, mu thie uko mhichie puo ba di, Niepuu khapie uko pelekeshü, keze uko nei di Niepuu zhapu chü la vo khe. Keze di uko mechü kecha puo chülie nyü, nieko tha nunu keze nko a ze di kecha puo chülie khe. A rei a khapie Niepuu tsü kesa lashütuo, a rei a mhaphroko se di Niepuu lie chütuo kecü kecha puo uko kecha süha chülieta mo. Hallelujah, kekhrie n chükepfü Kepenuopfü Jihova, n pezie we, no hieko khrie hieko ngumezhie di hieko bu kijü nu keze di kehou puo chükecü, kijü nu lhou ba, keze kepekro ba, krodi chü di, keze di, hieko nei di n zhapu chü bayakezha la n pezie we. Japie hieko kehoupuorei tsüshücie, hieko chiedo sikelie kemhie di, hieko bu, hieko keze, themo puo nu keze, kehou chükeba, Niepuu, keze puo chükeba hanu, hieko bu hieko mhaphroko, hieko giftsko, hieko talentsko pete se di n zhapu chüliecie. Mia puo puo kecü bu puo chülie keviu, tsü rei le vi, za rei le vi, Niepuu, hieko themia mhi ki we, derei noe no ja phi se, no si tuo di, hieko ability, hieko chülie kevi, süha si no khapie hieko pelekeshü kemhie di, hieko bu hieko rhie chü di mhachüshücie mu sidi, hieko bu n zhapu chü pezashücie. Niepuu, chiedo no hieko khrie hieko ngumezhiekeshü la n za tsheya we. Japie n themia tsüshücie. Japie Niepuu hieko kerüsuo huo mhoshücie. Jisu Khrista za nu kekhro mu theja chaya we. Amen. Nieko pete pezieu. Uko thela nu tsali khu 330 puo u kekhrie hau chü la pie Niepuu tshetuo. Nguliro, sie tha di chü la pie Niepuu tshetuo we. Jisu a khriethokecü tse, a le pesu keshie ki, kidi kephoumamia a la, puo bu kemezhielie shi. Puo u kekhrie si u ngo zo, thie shierei puta. Nuo pezie balie vi. Niepuu pezie. Thie uko bu u kitiekinu nu zo shierei Niepuu rüsuoliekevi tei hau khashü di u mhathoko chü tei kerkelie la Niepuu za tshe rei thawe. Siro thie voketa teiko nu sükevor mhie uko offering sü zo shierei uthuo vorlie morei chüpie kitiekinu mha bu puo nu kengupie ba di puotei vi la vorlie ro se la vor sünu kecü süyo pie nieko pesishüya. Uko sidi Jihova tshe lashü di a bu thela nu kechau chülietuo mo. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Haleluya, hieko pete kekhrie Puo, n pezie thor we, no hieko khrie thor, puotei kere nu zo shierei no hieko mia puo kecü pekrushü. Hieko thuo kehouki nu vo keselie mota rei Niepuu hieko bu kitiekinu nu rei n die rünyülie, n ketshe tsaliko zo shierei rünyü di hie neilie. Niepuu n rüsuolie, n theja ngukelieko la n pezie thor we. Vorketuo teiko nu zo shierei Niepuu no n thuo hieko khruohishü. Sidi hieko bu online nu tuo mo, Niepuu kehouki nu zo shierei vo kese kengu di kehou latuo shi no n thuo hie khruohishü di hie bu mha pete puotou di süla volieketuo hieko khruohishücie, hieko khruoshücie. Jisu Khrista hieko rhakelieu za nu n ki hieko mezhie meloshüya we. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe.